Les prunelles de cendre flottent dans l'obscurité, tels des navires malfaisants ballottés par des flots noirs, croisant vers d'inavouables et hideux trésors. Avec avidité, elles scrutent les ténèbres sans discontinuer, leur appétit morbide attisé par une unique et obsédante idée. Aux aguets, sans repos aucun, elles tournoient frénétiquement, se dilatent et tressaillent, prêtes à fondre sur leur proie pour l'envelopper de leur funeste manteau, dissoudre ses chairs endolories d'effroi et la dépecer vivante avant de se repaître fiévreusement de ses entrailles frétillantes. Leur dévoration barbare achevée, la dépouille profanée, morcelée, encore chaude de la vie si insouciante qui l'habitait, n'est plus alors qu'un tas informe, une bouillie violacée méconnaissable autour de laquelle les prunelles de cendre valsent en riant. Je les vois chaque nuit se mouvoir dans la pénombre. Elles semblent émerger d'une immonde brume grasse et se matérialisent en crépitant comme des apparitions blasphématoires, surgies du néant ou bien de l'enfer. Des éclats de braise font rougeoyer leur nébuleuse noirceur, laissant deviner l'étendue infinie de leur cruauté. Leurs murmures sinistres, ponctués de ricanements menaçants, me racontent avec un plaisir malsain et une abjecte fierté les supplices qu'elles ont infligés. Au bord des larmes, j'entends les plaintes et les hurlements se frayer un passage jusqu'au creux de mon cerveau en meurtrissant chaque circonvolution. Je vois la douleur et la folie qu'elles ont causées et j'assiste, sidéré, prêt à m'évanouir, aux pires mises à mort, aux massacres et aux décapitations. L'air alourdi de leur présence impure adhère à ma peau comme une sangsue vorace et s'insinue dans mes narines et mes poumons en y laissant une traînée visqueuse et pestilentielle qui me fait suffoquer jusqu'à la nausée. Leur danse macabre est une torture qui ne prend jamais fin, leur présence une missive d'avertissement impérieux. Nous sommes là pour toi et nous ne t'oublierons pas, jamais. Ton tour viendra. Elles font de moi le témoin impuissant de leurs ignobles forfaits. Elles me hantent et se délectent de mon effroi, leur infâme nourriture, en le buvant goutte à goutte comme une liqueur de vie fine et précieuse, dans l'attente du festin impie que leur offriront mon corps ensanglanté et mon âme outragée. Contraint à l'immobilité, condamné au silence, je n'ai nulle part où me cacher, pas de refuge, aucune échappatoire. Et si l'envie folle me prenait de m'enfuir, elle se lancerait aussitôt à ma poursuite et n'aurait de cesse de sonder l'encre de la nuit tant qu'elle ne m'aurait pas retrouvé. J'ai bien failli me résoudre à commettre l'irréparable, espérant que cette issue me permettrait de me soustraire à leur malveillance et à leur contrôle absolu. Mais je n'ai pas eu le courage d'aller jusqu'au bout de mon idée autodestructrice. Sans compter qu'attenter à ma propre vie ne me fournissait aucune garantie de paix et de délivrance. Au contraire, en consentant à cet acte fatal, ne risquais-je pas d'endurer davantage de tourments et compromettre définitivement le salut de mon âme? Pris au piège de l'incertitude et de la peur, joué de leur mortelle perversité, je sombre, jour après jour, dans une forme irréversible de démence qu'aucun remède ni aucune thérapie ne savent guérir. Me voici incapable de réfléchir ou de penser, réduit au silence. Je suis une ombre qui s'évapore, un esclave moribond, une amphore remplie de leur vin maudit à laquelle elles viennent s'abreuver en toute quiétude. Le temps n'existe plus, passé, avenir. Rien d'autre ne compte désormais que cette réalité impossible, ce présent interminable où je demeure sans volonté, vidé de mon humanité, cette éternité insoutenable où j'offre aux prunelles de cendre toute la terreur que mon être peut contenir.